What's up, guy? How you dey now? I dey, brother. Fine boy looking. You dey blush. I want to ask you a question. Wetin be that, brother? Now, between strippers night and praise night, which one you like pass? Ah, strippers night o. Like between strippers night and praise night, which one you trust? Strippers night, my brother. Why you come like strippers night pass praise night? My brother, strippers night na big big nyash. But if you go church, you go dey hear askribidi nyamaya. But wait, but strippers night, they go, and yes, they go use. I'm a pastor, not even ordinary Christian. You are a pastor. Yes. Wow, that's beautiful. You are welcome. I wan ask you, between strippers night and praise night, which one you know say sure pass? Strippers night and praise night. Ah, omo, the thing dey do me somehow. Ah, praise stripper. No be that place wey dem dey. Wey go dey look everything. Omo, make you forget wetin I put on. This one na just costume. Shey you get? Na strippers I choose. You mean say you like strippers night pass? Ah! You dey play instrument well well. Eh, that means say you be Christian o. Yeah, I be criminal too. You be criminal. Wow, I like that one. Eh, I be wan ask you say between strippers night and praise night, which one you like pass? Because I don call myself instrumental. You think say I dey go church? Na club I dey work o. So I no fit choose all this praise night, blah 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 blah. Oga, na to go strip o. Okay, you like stripper. Make we Make you dey look all those bobby, all those. See front o, see nyash o. E carry front, e carry back. Thank you so much. Yes, my bro. The kingdom of God suffered violence. Earlier we realize this,